Cancer keso atum aphan good news do, Russia adet cancer keso a medicine 100% pame undet a medicine paklang alo. Yes, that's true. Lapen nanglitum chini ma, India along 2023 aningkan cancer keso pen bang ko-an lo kethi ke? 8.2 lakhs amonit atum cancer keso ajoine kethi India along. Lapen over 15 lakhs people have been diagnosed from cancer. Cancer keso akimi kelong pon ta 15 lakhs 2023 aningkan. Yes, that's true. Neli pu kali, la Pratap Rao, Union Minister for Health and Family Welfare alangsi ningje lapen IMCR a report atengsi nanglitum aphan nangkethan. Anke recent jongsi langdamthu pulo 2024 aningkan ta National Cancer Registry Program atum isi data publish pon, report publish pon, ketheklong 8 lakhs amonit atum cancer keso ajoine pen kethi kechevoi chuning aningkan ta. Lapen lason athak jongsi langdam pulote arnivang ta cancer keso kelong aphi ong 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 lapen cancer keso kelong abang ongpikji pusi report ta ningje pon bom non future. Lapen non even itum India along jongsi langdam pulote North East along helo cancer keso ke-ongnei lo, cancer hub cheplangdetlo North East India ke. Anke cancer keso ke-ongnei ne, patients ke-ongnei ne ke Mizoram pen. Anke North East along annually 25,000 amonit atum cancer keso ajoine pen kethi nangnang. Aro a numbers aphi ong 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 ong. Laso ajoine si government ahin pen ta non 2024 pen 2025 aphan budget along 4,000 crore cancer keso kepame aphan kechelang aphan budget allocate pon. Lasi laso video along nangthan pon nanglitum aphan cancer keso kosonsi longlong ma, cancer pu kopilo. Lapen Russia adet along selam a cancer a medicine amen kopilo, lapen India along available ma, mantusi selam ma, lahai angton details ta nanglitum aphan nangthanpo lapen cancer keso pen kosonsi kejok nangpo, lata nangthanpo. Okay, la cancer keso kosonlo longlong kechini ke la kechini nangson atum, lapen cancer mane kopilo. Cancer mane, cancer is nothing but a bad cell pusi pu nangji dei, mane uncontrolled cell, mate uncontrolled growth of cell. La body along cell pensi tissue cheplangplang, tissue pensi organ, organ pensi body itum cheplangplang dei, nanglitum jongsi biology subject science porhilo pulote chiniji. Lasi body along cells dodo. Anuttin abang along ta cells do, but halaso bang arlo, itum abang arlo cells jongsi henodaklo pulote cancer cell cheplangdet titi. Uncontrolled det ti, mane the-o-odet ti, so a cells hedi, akhei no cells che-spread o-odet ti body along, lasonsi cancer disease longlok ti. Bujilo dei, cancer mane bad cells pusi pu nangpo, uncontrolled growth of cells, mane akhei no ibang along cells develop aphansi cancer cells pupu, mate cancer disease pupu. La ne clear lo dei. Ante cancer kosonlo kelonglong ke? Cancer kelong ke langoi genetic pen ta longlong, 5 to 10%, it inherits from parents, you know, by birth, jonmo pen epei epo pen ta vangjui titi, 5 to 10%, lapen maximum keso longlong abang ke araki ahormu, uses of tobacco dei, smoking, biri lahai do-o mati pini, lahai ahormu pen ta lo, lapen gutka lahai ta ho dei, cigarette lahai pen ta lo, lapen consumption of alcohol lata lo, unhealthy diet lata lo, lapen hepatitis B keso kedo atum ta cancer longlok ti, lapen lifestyle pen ta lo dei, lifestyle mane lake cho tap tap kali, li kelang lang, junk food pen chengnok lahai kecho ta lo, lapen ultraviolet rays pen ta cancer keso longlong, lapen inactive in physical activities, mane exercise klemkle, kam klemkle, i-ret do-ret, thangta klemkle ason amonit atum ta cancer kelong chances ongpik. Lahai helo main factor ke cancer kelonglong. Okay, ante kosonlo itum laso cancer pen kejok unpo ke pulote lata aphrang nangthanpo. Laso aphrang nangthanpo cancer a medicine Russia along ke-develop amen kopilo, koson a type a medicine lo, lapen India along available lo ma, la nangthanpo. Lang laso medicine aphan mantulo develop la, kechengsi abang nangthanpo, September achiklo, 8th of September he. Laso atarik arnisi laso cancer medicine aphan ke-develop, a cancer medicine amen ke Enteromix pu. Lake mRNA best technology pensi keselam, mane isi vaccine he lake, aphrang itum le COVID-19 hole vaccine chipipi mati. Halason ekthak a vaccine la methang body along dampo, body along dam-et aphi akhaino cells dodo mati, cancer ke akhaino cells masi cancer pu mati di. Halaso cells aphan remove la pati. Automatically hala akhaino aphan abangke remove lapo, anke akeme a cells si ako develop thupo. Lasonsi la Enteromix a medicine cancer aphan kepameme, mate lasonsi kepameme. Ante lason cancer pame undet a medicine klang-etlo pirthe along pu komatlo announce ke, mate komat atumlo kipu pulote FMBA pu atumsi announce. FMBA full form ke Federal Medical Biological Agency pu, latumsi ke-announce mate latumsi pirthe adang aphan thanlo lason medicine pame undet, cancer medet un pine a medicine klang-etlo pu. Ante laso medicine ahoksi mevek ma mate monit atum keme atum ta do-olo ma pulote yes. Clinical trial piklo, monit anut anut aphan lason penang an monit atum halatum trial lo, anke ketheklo anuttin a cancer ta melap, breast cancer punoi di, cancer sa a types do de, breast cancer punoi, tumor punoi di, brain tumor punoi, skin cancer punoi, lason anuttin ta melap angse tho. Anke laso aphi si latum chinilo lake 100% efficacy pen pame un, mane 100% guarantee pen pame un laso a medicine. Pudam pulote lake isi game changer lo medical world along mate la cancer keso atum aphan ke isi relief, great, great relief pusi pu nangpo. Athema cancer pen monit kithi abang ongpikpik pirthe along, itum India along det de, India along ta nangthanlo 8 lakhs amonit atum cancer keso ajoine kithi thi itum India along every year ta. Aro cancer jongsi longlo pulote ke cancer pen ke only 5 years si survive unchot. 50 to 60% amonit atum ke. Rengri cancer lo longlo pulote life expectancy ke kompik hangjangpo, longevity ke avelo pudam ta chok. Anke rengrere doctor atum ta nangthan undakji arju pame pulote ningkan 5 bak phit lote rengri pu. Maximum atum ningkan 5 lo kereng nai nai. So phit ke chevoi lap ti. Ante non currently ta cancer keso kachelang medicine do ma pulote do ke do seta 100% kitia ta me un-e. Kopi pilo non do pulote chemotherapy, itum chinine chinine, cancer keso kelong atum Karbi atum, itum Karbi ta dopiklo keso, dak Guwahati B Borua punoi mate GMCH along hai along dam pulote cancer keso atum patients ongpikpik Karbi Anglong pen ta kevang vang. Aphi ong kelong ong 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 lo. Lasi non kedo currently jongsi available a medicine ke la chemotherapy lapen radiation, la hini chot, la ta permanent solution kali. Alomso rengpo hai, ningkan isi hini ba ningkan pho maximum rengpo, laso aphi ke chevoi jui ti. Lake ne keso kelong atum aphan ke demotivate pu kali, lake fact, lake ahok alam, lake science kipu alam. Mate nanglitum oncologist pupu he, hala cancer keso kelang amonit atum aphan ke oncologist pupu latum, lahai doctor aphan ke, okay, specialist atum aphan, lahai atum nanglitum jong arjudam pulote latum ta nangthanji. Lasi kereng a chances kompik, cancer jongsi kelonglo pulote batai si tangka ta dampik, apor ta nangpik, lason. Lasi mane jongsi cancer longloklo pulote kosonlo kejok unpo, mate kosonsi cancer pen itum kejok unpo, la nangthanpo, labang ke, langor cancer pen kejokji aphan ne pamo nangthanlo, cancer a causes. Kosonsi cancer longlong ma, halahai hormone che nelitum use det pulote cancer keso pen jok unpo. Suppose nangthan, for example, avoid alcohol consumption, tobacco uses, biri, cigarette, gutka pen ne dodo mati. Lahai pen mouth cancer kelong abang dopikpik, la cancer keso longlele, longlele pupu monit atum. Thangthe, thangthe pupu he, pejo pen kelong abang dopikji. Future non cancer patient e, don thom don phli aphi e don long, inut bak ke dovekji tho. Mane, anuttin ahem ta pejo pen cancer keso kelong abang dolapji pu future. Jongsi itum non pen le chirere, chi prevent ve mate precaution en-e pulote. Lasi kejokji aphan ne pamo nangthan son lalo. Avoid tobacco, di consumption of alcohol, hor jun pen ta blood cancer longlong. Lahai alam chinine chinine monit atum lapen lifestyle che change nangji, physical activities, exercise kuripik nangji, overweight ekop the-ulo pusita cancer long chances do. Lapen proper diet ke-en kenangsot, kecho kejun lahai akimi ahormu kecho important o. Non ke inorganic pini ke ahormu si ongmunak lo mati. Organic food ke avedetlo mati, medicine kipi ahormu si ongmunak. Lasi lahai ahormu ta un ta itum che-avoid mate methang kheti cheklem pen mate lahai cholo pulote lason pen ta jok un. Lapen main ke lifestyle ta lo isi ke. Lifestyle lake chotap tap ke chophruphru di, monit atum a-lifestyle heno dak ajoine ta non aphi along cancer keso ongretlo lapen mane jongsi longloklo pulote kosonlo chinipo, cancer ne ta do pu kosonlo chinipo pulote a-symptom dodo di, keso ason dodo mate kangcher ason dodo, tumor asonsi kecheng ke form form laso ahormu he. Pensi chinidet tile he, pejo pen. Mane aro breast cancer kelong ba ongnai nelo. Arloso atum abangke, pinso atum abangke prostate cancer pupu. Prostate cancer pen kethi abang do, lapen breast cancer pen kethi abang ongnai nelo. So-arlo atum abangke, females atum abangke. Anke kosonlo chinipo pulote early detection. Mate kosonlo kerengji mate prevent unpo pulote lake lalo. Mane unte annually every year mane aningkanvang tha batai si adi itum whole body checkup aphan damdam nangji. But itum lahai follow ledet ti. Itum Karbi Anglong ke keso le long pusita itum Karbi atum ke ekdom thurun-edet ansi hospital ponji kalite se arkli ret, arkli ret mate arnam ardom ret lason ret ti. Lata isi ne puji itum society along laso ahormu ta chokchepik. Cancer keso ke se arkli pen ketia ta pame un-e. Di, anta itum ke se arkli ret, arkli ret po pame unji ponpo lake. Ketia ta me un-e aro selangno pulote eson bak kepaklang vekpo. Lason chak ni tho, lason ardom ni tho, lason tho, bi that ni, vo that ni, lasonsi klangbompo, aro cancer keso along te early diagnose important pik hangjang, lake it's very crucial. Chelang am serak rak nangji laso ahormu ke spread chat o. Cancer disease ke laso cell mati lake body arlo kaprek kaprek parts along dampo. Iripi bones punoi, di brain punoi, kaprek kaprek ta paheno lap un mati kidney punoi, liver lahai ta ludam lappo, lahai ta paheno lap un. La-an danger cancer lasi. Cancer ke deadly disease pusi pupulo mati. Cancer keso le long te reng un-elo, a medicine avelang sita non abangke, kedo abangke dochitlo, thankfully. Di dochitlo lake ekdom ining arong me melam lo cancer keso atum aphan abangke, mate kelong itum, keso kelong itum aphan ta mo future joike pu lasi early diagnose kenangsot. Asapso symptom dolo pulote breast cancer along pusita asapso kanghoi ason mate chinidet ti mati, asapso ke chi feel un un mati. Keso longlote normal ason kalidet titi mati body lahai ta di ek rengno lahai dodo mati. Asonte chelang am serak rak ni. Cancer det kali, kaprek kaprek keso le long pusita itum hospital along check up aphan di, MRI punoi, biopsy punoi, cancer along te la biopsy test si dodo he. Biopsy test dopo, laso aphi si doctor atum langpo kalang ma kali ma, cancer kali ma kalang ma, lason langpo, laso aphi si confirmation kelong long mati di lasi MRI punoi, CT scan punoi, mane ningkan isi pen batai si whole body check up aphan kedam kenangsot. Whole body check up aphan tangka ta nang-oi ke. Pharo ko-an ne bere nang nang. Lason klemlo pute itum e body along, e bang arlo, e ok arlo, kopisi cheplang bom ma, di biological kopisi changes do bom ma, vitamins tong ke kom ma, mate pini calcium tong e bang along kom bom ma. Angton ahormu ta la whole body check up lo pute lang labuti. Anke keso kaprek cheform bomlo, cheplang bomlo, do bomlo, arlo pen, ok arlo pen akimi cheplang bomlo, cancer cell ason develop bomlo pulote la whole body check up ahut ta chinidet titi. Mane maximum ahormu penang an angton ahormu body arlo alam itum si chinine mati, theklongle mati. Seta lahai ahormu whole body check up lo pulote itum si chini lapti. Lasi ningkan isi pen ke prevent aphan, kejokji aphan ke whole body check up kenangsot. Lalo pulote itum early detection important pik. Anke maximum atum ke third stage, fourth stage along si nangleng rok ti. Mane la ekdom thurun-edetlo. Ekdom a stage, cancer ta stage dodo de. Stage 1, stage 2, stage 3, stage 4 pu lason dodo. Third pen fourth stage le renglo pulote lake rengrelo, somonit ke alomso rengpo lapen ningkan isi ba 6 month bak rengpo, reng-un-elo. Akeng dam un-edet jat borbal aning thanlo, mane laso disease ke, cancer disease ke spread chatpik. Mane kaprek kaprek organs along puna body along kedam chatpik, arlo lo si damre laso ahormu. Danger pik laso ahormu. Alo danger nailo, deadly disease cancer helo mati. Lasi asapso symptom dolo mate angthek dolo mate ok rengnolo jalo chichinilo pulote lang am serak rak ni. Early detection dolo pulote stage 1 along le chinidetlo pulote itum treatment pidun serak raklo pulote non ako he, non ako he laso medicine nanglenglelang de, India along nanglenglelang. Seta non longpo pusi pu, pejo pen latum supply po kaprek prek det longsi pusi pu. Lasi hopefully laso aningkan angbong vangji pulote penang an atum ke keme atum ta dopo, melo pulote me-opo, di kalite itum Assam along ta 25,000, more than 25,000 people dies due to cancer. Cancer pen kithi thip an, 25,000 amonit atum kithi thi, la-an so sista kithi thi. Aro la aphi ong, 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 ong. Lasi in pen mathadam pulote me-olo ason medicine keklang ke ekdom lake medical field along mate cancer a field along ke lake game changer medicine lo di. Isi bor kelong ateng. Kalite cancer longlo pulote rengrere mati monit atum. Life expectancy ta ave, longevity alomso rengpo. Chevoi lap ti jinso be vangyok ta di, factor ke thenai ke lahai lo causes ke. Lasi bujilo pusi mathalo, nangton nangthan phrui aphan bor-ilo, laso update important o. Cancer keso kelong atum dopik, tebok terai along ta non alom nanglitum chini mene, rong along ta non alom ke itum Karbi Anglong pen ta cancer keso kelong abang dopikpik. Ladak ke keplang keduk pupe, cancer keso ke plang atum ta long-o, keduk atum ta long-o, lapen a causes ke kelong long ajoine ke hala helo, ne pama nangthan lo. Lasi non mate nanglengle lang seta nanglengpo pusi pu. Nanglenglo pulote me-opo di, keme atum dopo. Lalo pulote me-opo, mepikpo di, monit atum reng unpo. Kali pulote rengre tati, thi lap tati mati. Lasi nangthan phrilo, bujilo pusi mathalo, ningje bom te der bompo di. Lasi chetong thurang ne next lason interesting content vanthupo, updates vanthupo. Lasi nanglitum jongsi Karbi content page along akimi lang mate YouTube along akimi lang pulote subscribe ik der non. Subscribe lo, follow lo pulote ale abang ke nanglitum kechengsi ne video theklongpo, penang an knowledge hormu nangchinidunpo pirthe alam. Okay, so see you. Kardom.